Yan o, grabe. Akala ko kwan aso yung dumadali. Pusa pala. Grabe oh. Tinanggalan ng ulo oh. Grabe. Buti nakakaisa pa lang yung pusa. Saan nakaisa pa lang? Pito pa to eh. Pusit na pusa. Makikita nyo ayun oh, yung umiilaw yung mata doon oh. Yung pusa. Yung dumali. Grabe. May sinop muna to. Sisinop ko muna to sa isang lalagyanan.